Telu masalah saq memang hak prerogatif Deside Allah Ta'ala, saq manusie ndeqn kanggo ikut campur dalem masalah nike. Andai miaq jari bos, putus maka-makaan merariq sopir kancen. Ndeq kena lah tijaq ni hak mame ni jaq lengeq, senine jaq solah. Tu ni. Pakai nge senine, semamen cerukak, nauzubillahi min zalik tu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa nasrihi wa man walah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Kita baca dari awal ayatnya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنالك دعا زكريا ربه، قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. هنالك. Dhabit dulu. هنالك, di sanalah. أي لما رأى زكريا ذلك. Tatkala melihat oleh Zakaria yang demikian itu, tatkala melihat oleh Zakaria yang demikian itu, وعلم أن القادر على الإتيان في غير حينه. وعلم أن القادر على الإتيان بالشيء في غير حينه. Sesungguhnya yang kuasa Atas mendatangkan dengan sesuatu yang mendatangkan dengan sesuatu yang bukan pada waktu semestinya, yang bukan pada waktu semestinya. Qadirun 'alal ityani bil waladi 'alal kibari. Adalah kuasa atas mendatangkan atau memberikan anak atas lanjut usia, atas lanjut usia. Dah. Wa kana ahlu baitihi inqaradu. Dan adalah ahli keluarganya hampir musnah. Adalah ahli keluarganya hampir musnah. Sudah? Da'a Zakaria rabbahu. Berdoa Nabi Zakaria kepada Tuhannya. Berdoa Nabi Zakaria kepada Tuhannya. Lamma dakhalal mihraba lis-sholati jaufal laili. Tatkala masuk pada mihrab untuk salat di tengah malam. Sudah. Qala rabbi habli min ladunk. Berkatalah ia, "Wahai Tuhanku, berikanlah kepadaku dari sisimu, min ladunka, min indika." Dari sisimu, maksudnya. Udah? Dzurriyyatan thayyibah, keturunan yang baik. Keturunan yang baik. Udah. Waladan shaliha, putra yang solih. Innaka sami'ud sesungguhnya Engkau Maha Mendengar, sesungguhnya Engkau Maha Mendengar. Dah. Mujibun, Maha Mengabulkan. Dah, ad-du'a, i, doa. Ya, sudah. Seperti itu. Semeton man tiang pelungguh sami senamian. Bahas ataupun kaji manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hanya sekedar yang endengan doang pun tekican siq Allah Ta'ala pahala, tekican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala balasan ataupun ganjaran. Napi lagi akan lebih dari hanya sekedar tiaq pirengin ataupun hanya sekedar tiaq dengahan. Di setiap usaha, di setiap care entan oleh Al-Quran selalu akan mendatangkan pengaruh positif berupa balasan ataupun pahala. Bersyukur tiang pelungguh sami senamian leq malam mangkin niki, malam Kamis, teizinan, teicanin tadah ruen kekuatan, teinayah, dibantu, temesangin, teringanin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kadu manfaatkan ataupun menggunakan napi tadah ruen alat, media, ataupun tadah ruen rage anggota, sehingga bau isit datengin, bau isit saling serminan, saling serioq, bau isit endeng tadah ruen firman manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memuji Allah di samping cemoh bersyukur terhadap nikmatnya. Ya sareng-sareng ungkapan, ya sareng-sareng tunjukkan dengan bacaan surah Al-Fatihah. Harapan doa, moga-mogi ijalan tiaq teicanin karunia ataupun nikmat yang lebih. La in syakartum la azidannakum. Yakin terhadap napi manik Deside Allah Ta'ala. Kalaulah pelungguh sami, kalaulah tiang pelungguh bersyukur cemohin, gunean, manfaatkan napi tadah ruen paicen Deside Allah Ta'ala, Allah pun memastikan pasti yang romboan, pasti Allah Ta'ala yang binget icanin nikmat saq lainan. Ketika bersyukur sehat, sehat, Allah Ta'ala yang icanin Tadarun penggunaan terhadap sehat, terhadap yang lainnya. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihatin bisirri asraril Fatihah. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Yat berselawat, moga-mogi selawat tiang pelungguh sami senamian selalu tercurahkan, selalu mengalir, selalu disampaikan ke harapan, ke hadirat, keharibaan Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doa pelunasan tiang pelungguh sami. Moga-mogi ia jala tiap pulih syafaah, pulih bantuan beliau lemaq yaumil qiyamah. Sareng-sareng bersolawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam alaika. Ya Habibu salam alaika. Salawatullah alaika. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik dalam Al-Quran. Hunalika da'a Zakariya rabbahu, qala rabbi habli min ladunka dzurriyyah. Qala rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Sadaqallahul azim. Nabi Zakaria saq mauq undian peliharaq Siti Maryam. Setiap pentame ojok bilik ataupun kamar saq taoqn tekunci Siti Maryam, selalu ndaiten makanan saq macem ruen, macem rase. Maryam kecil, Maryam kodeq, bukan Maryam binyok. Maryam kecil pada waktu nike Saq sebenarnya nenten ia paham, nenten ia ketau bebeng jawaban dalam setiap pengenuanan. Pas teketuan isiq Nabi Zakaria, "Anna laki hadza?" Yam, embe leqen dateng saq maraq laloq meni rue rasen? Padahal pada waktu nike nie dalam kondisi kudeq. Bejawab dengan jawaban yang meyakinkan, "Huwa min indillahi." Selapuq niki datang dari sisi Allah, "Ya'tini bihi minal jannati." Selapuq niki tiang tedatengin, tetebeng makanan niki berasal dari surga. Allah Subhanahu wa Ta'ala irupan tiang pelungguh sami. Allah jugalah saq akan menanggung cukupan tadah ruen sangu aiq. "Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin." "Walakum fil ardi," dan untuk kalian, anak manusia, keturunan Adam, di atas muka bumi, mustaqarrun, hanya sekedar menetap, hanya sekedar singgah, hanya sekedar apa? Meruq seberaq. Ila hin, sampai hinang qidhail ajal, sampai selesai ajal, sampai selesai umur. Sampun tiang matur telu masalah saq memang hak prerogatif Deside Allah Ta'ala, saq manusie ndeqn kanggo ikut campur dalam masalah nike. Masalah jodoh. Walaupun jaq ilin mulai taun kene, ilin mulai kongen. Mempelihara, membelian ranti, dia mebeng dengan lain engatan. Mesaq-mesaq am doang. Laguq, lamun ndeq ie jodoh, akan berpisah jua. Andai iaq jari bos, putus, maka-makaan merariq sopir kancen. Ndeq kanggo iaq ikut campur dalam masalah niki. Manusie tetebeng pilihan, tetebeng tao memilih, laguq ndeq kanggo memilih karena pilihan itu sudah ditentukan Allah. Tertarik sama yang berambut panjang, yang kulitnya putih mulus, lamun ngenem penggintan, ngelek eleq belongan, tapi kalau bukan jodohmu, ia mauq saq keriting mambus bereng leceng kuding gigi. Ndeq tao iaq ikut campur dalam masalah niki. Boleh saja dengan segala bentuk cinta kasih yang sudah sekian lama terjalin, lamun wah tibe saat maq pisah, Allah akan membuat skenario untuk jauh dan tidak akan pernah ketemu lagi. Menyakitkan bukan? Aneh menyakit. Sakitnya di mana? Di sini. Tolong tain dah. Ndeqn perlu iaq beralasan kene A, ndeqn perlu iaq beralasan kene B, karena Tuhan Allah tidak butuh alasan. Islam. Jodoh itu udah urusan Allah, tetun. Kanggo memilih, nggih. Tapi pilihan itu adalah pilihan Allah. Enggak ada natulak. Walaupun maq gasap nomor HP, ndeq naraq nomor dengan lain, mesaq ambuah. Tapi kalau bukan jodohmu, dia pun akan pergi dengan tanpa alasan. Berbeda dah sama meni. Ndeq tini ia bedoe hak prerogatifnya. Makanya jodoh no ini dateng leq setan. Ini dateng leq jin. Papan dateng leq jin, bilin dateng. Wah, wah, wah. Ada Mbah Dukun. Apa ni lah, no, no. Lagun alam saq nyeke keser belung apa nyanyi. Ada Mbah Dukun. Ya sedang ngobatin pacarnya tuh nih. Ani, pasiennya. Milih, milih, milih. Jodoh berasal daripada jin. Jodoh berasal daripada setan. Lalu sante tejauq mbeh telai limin sebulan ngutaq. Iya, pada sebulan, kita cerita sebulan 2 bulan tu. Menikah itu datang dari setan. Datang dari Allah, padahal berayen batur. Dei, rue rase, memengatan wah. Tegonceng macam lain. Aku saya ngase ente ngipi. Dia hadir di pelaminan hanya untuk melihat kebahagiaannya. Tuh. Sengaja yang paling julun tundang. Namun yang dia hadir jaq item tonangan tu ni. Halo. Dim tao yaq hindari saran jodoh. Kadang-kadang ini kenyeke mesaq dedare, kenyeke mesaq dedare, kenyeke mesaq besemame, pertame, kedue, ndeq, wah mesaq ketelun taom bedait. Ape unin? CLBK. Cinta lama bersemi kembali. Ape unin? Onas beraye neno kance entie. Din perlu ya onas, din perlu ya ndeq, kembe. Memang, udahlah, itu takdir Allah. Ndaraq tadah ndeq kanggo lamun wah mule ye neq aja. Malik saya komentar, kena ndeq kanggo ente uni. Hai, nimal baru no. Merase doang. Wah, lemaq saq jande tao manuk ke. Kutunggu jandamu tu ni. Kutunggu jandamu. Kaling ya kutunggu jandamu. Dedare mbai naraq angen kaling saq jage jande. Laguq saq jande ampun tekeloan angen, itulah jodoh. Laeq nike hak dare ari deputi berangen, kembe ndeqman nani taon meno. Karena memang Allah akan menjodohkan. Araq doang penyebab. Andin kanggo, tio kance merariq, mame tio bedoe bale, timan-timan wah bedoe bai, ie wah timan kamu masih dedare, ndeq kanggo. Memang ie jodoh. Ie saq masih dedare bedoe anak. Anak semame. Allah Subhanahu wa Ta'ala, peristiwe saq memang dem kanggo yaq tamin urusan Allah, napi? Ajal, umur. Umur urusan Allah. Berembe pun tem yaq beroat, berembe pun tem yaq rawat diriq mekadi mesaq panjang umur. Tidak akan pernah bisa karena itu urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketelu, urusan rizki. Nikilah yang kaitannya dengan napi. Kenyeke teperitoq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maryam kecil ndeqman tao memite. Maryam kecil ndeqman taon aran makanan, dedaharan. Allah Ta'ala jamin beliau diturunkan dari surga. Dipelihara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha yarzuqu man yasya'u bighairi hisab. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bepaice rezeki kulit ojok sai pun saq mun kehendaki siq Allah Ta'ala. Makanya dawek silaq. Dari setiap napi saq tiang pelungguh sami, kan selalu berdoa. Doa antara dua sujud. Coba. Baca. Doa antara dua sujud. Rabbighfirli. Nah, papah warzuqni. Warzuqni, tazuklah kaya tu ni. Warzuqni, icanin gamaq kaji rizki. Sengaq saq ndeq puti paham siq doa. Ndeq puti keton kene doa. Padahal, eleq setiap saq tiang pelungguh sami melinggih tokol antara dua sujud, selalu berdoa, "Warzuqni, ya Allah, icanin gamaq kaji rizki." Cocok, paut tene tepinaq bahwasanya sembahyang adalah all the solution in we live. Apa kena? Sembahyang adalah seluruh semua solusi di dalam hidup. Ah, iya, iya, ada. Solusi dalam hidup itu salat. Mampet rizki, papah saq nunas kena, "Allahummaghfirli, waghfirli, Rabbighfirli, warhamni, warzuqni, wahdini, wa'afini, wa'fu anni." Papah warzuqni, Allah, ya Allah, icanin gamaq kaji rizki. Terutama dalam pelaksanaan sembahyang salat niki adalah ye jari modal utama dalam meraih, dalam menggapai ya pete boyaq rizkinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena tiang pelungguh sami saq mun butuhan adalah napi, saq mun butuhan adalah barokahnya. Rizki urusan Allah. Telu perkara urusan Allah Ta'ala, ndeq naraq tao yaq takdir, ndeq naraq tao yaq ukur, ndeq naraq tao yaq campur tangan dalam bab-bab saq niki. Pertama, masalah gegodoh. Sai pasangan irup. Dendeq aq kena lah tijaq ni hak mame ni jaq lengeq, senine jaq solah. Tu. Pakai nge senine, semame cerukak, nauzubillahi min zalik tu. Dateng sekeq dengan malik, semamen ganteng, seninen, nauzubillahi min zalik. Ape ni dengan saq moye? Mule saq mame saq ni, no cocok jari senine, saq ni cerubak ni, no cerungak kance. Laguq kembeqn saq ganteng cerungak, saq no enges cerubak. Ndeqm tao yaq maut-mautan, ndeq tao ite yaq pasang-pasangin, karena Allah Ta'ala menciptakan berpasangan. Hanya boye wah. Kadang-kadang saq nine mokoh, enges, putih, kuning, gading, saq mame sekuale naran mame. Memang iye kance nie. Semame jaq mokoh, nu gender. Senine gendur. Ape ni demi liwat? Ni jaq paje mokoh nyi, cene. Nye nu gulik jamaq, cene. Den taon tam yaq koreksi lamun Allah Ta'ala ngejap, Allah Ta'ala ngatur den taon tam yaq koreksi, den taon tam yaq kembe-kembe. Kembe memang adalah jodoh den bau tame dalam pegawean manusia. Ape ni saq nine-nine ni, mudah-mudahan jodoh ndeq saq beraye saq ndeq kanggoq nite ni. Aku bertahan karena untuk mencari yang lain. Eh, bahlul inti. Aku bertahan untuk mendapatkan yang lebih baik, tu ni. Dan ndeq araq hal lain, ke mati manusia ni ya. Ya Allah, kalau bukan dia jodohku, jadikanlah dia itu jodohku, tiri. Kalau dia itu tidak baik menjadi jodohku, baikkanlah dia untuk menjadi jodohku, tu ni lah. Kalau memang dia bukan jodohku, kawan-kawan dekatnya juga tidak apa, ya Allah. Hei, dem tao ya tamengin bab itu. Yang bengaq isiq dengan, begoncengan isiq montor, mun ni ha mame ganteng, ha nine ti maraq kecipul, lun nunggang limuri. Muru rangsel rue siq kodeqn. Bengaq. Nah, ndeq cocok rue. Laguq memang Allah Ta'ala ngipi pekayunan. Jadi, yang bengaq isiq leq TV saq kene napi? Saq mame wah 60 lebih tahun, senine umur 19 tahun. Dem taon tam yaq bengaq. Apakah menikah karena harta? Pemaran, tetapi di situlah Allah akan menjalankan takdirnya. Rasing selapuq keluarge entu merohan, tie pun milih saq nine tie, ndeqn meno, ndeqn meni, karena takdir Allah berjalan tanpa harus dibantu oleh apapun. Ciri-ciri laki-laki yang akan menjadi jodohmu. Mau tahu? Mau tahu ciri-cirinya? Ciri-ciri wanita yang akan menjadi pendamping setiamu. Mau tahu? Dan ciri-ciri ini pasti. Laki-laki nih, baraq makin ndeq penasaran. Ciri-ciri laki-laki yang akan menjadi pendamping hidupmu adalah dia duduk menerima ijab kabul pas di hari pernikahan. Iya, buat ciri-ciri. Ndeq tao ya pinaq ciri-ciri saq ngelamun potongan irung pade. Enggak meni, enggak meni ngan karingan. Kak, pade ndih potongan irung, tadi? Oh, jodoh. Ndak bisa. Dan ada juga ciri-ciri bahwa wanita itu akan menjadi calon, akan menjadi ibu dari anak-anakmu itu. Ada juga ciri-ciri. Ya, diri menjadi ciri-ciri. Apalagi dia mau menikah, mau ngidam, nah itu dah ciri-cirinya itu. Lamun kaq kene potongan bulu agak sama, potongan alisnya agak mirip. Eh, enggak nampuruk karingan. Kak, coba foto alis doang kengah tante ni. Mun pederaq alis ngecendue, makan-makan ke mambis ruang kaca alis baso. Inilah. Oh, yang bengaq isiq dengan saq wah kakek-kakek umur 60 sekian tahun merariq kance 19 tahun. Demini kena jodoh urusan Allah. Bisa saja kalian walaupun dedare mau papuq-papuq. Dem taon kan? Oh, saya akan menentang takdir itu. Tuh nih, nah, saya akan menolak takdir itu. Ndaraq tadah. Kalau Allah sudah berkehendak, kun jadilah, fayakun, dan pasti itu akan terjadi. Bisa saja kalian itu mendapatkan wanita-wanita yang cantik. Wah, iya jaq cie. Tapi dia cantik 30 tahun yang lalu. Dia cantik 30 tahun yang lalu. Mau? Mau? Iyalah. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Sejati ni Allah Taala akan memberikan rezeki. Saya pun mengkehendaki. Ya, pemulaian baru bahwa dia tahu ikut campur rezeki, tetapi setan masuk. Mboten ndeq begawean tepelot. Setan akan membisikkan hal-hal saq maraq menike. Lamun tiang ndeq persiapan untuk anak jari lemaq lat mbe, ape yang kaken mbe ten yaq bebali, mbe ten yaq belagaq. Enggak-enggak purut persiapkan untuk generasi. Sekali operasi, bih sama siapan anakan. Tinggallah anaknya miskin. Kembali, rizki urusan Allah. Makin orang kasih isi niki mbeh tadi rezeki. Kita. Apakah araq ndeq tame ndeq urusan Allah? Urusan Allah. Siapa tahu kagak tedem tak tongam kaputan. Wah, wah, demelala mujahan tu ni. Itu urusan Allah. Allah Subhanahu wa Taala niki kan pelajaran dalam tafsir dalam Al-Quran saq memang terjadi di Siti Maryam, membuktikan bahwa Allah Taala yang bepaice tanpa harus ikut campurnya manusia. Yang pun tiang pelungguh sami senamian sebagai hamba Allah hanya sekedar ruwet doang berusaha laguq tidak diberikan kemampuan untuk mewujudkan hasil. Jadi ini dia tahu berencana, iya, saya capai hasil menurut rencana itu hanya akan sesuai dengan takdirnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, saya harus kuliah 3 tahun setengah misalkan. Ternyata 6 tahun setengah. Sampai te-DO siq fakultas. Pire taun engkah te-DO? 7 taun. Berarti wah semester 14. Semester pire wah nani? Ah, ndeqman saq 15. Wah. Ini mau oleh-oleh lemaq mele jadi caleg, mele jadi anu, paling bodoh sekolahan. Di kuliah paling bungul. Sehingga Hatim Al-Asam bebase beliau, "At-tawakkulu ala arba'ati aujuhin." Tawakal nike menurut beliau membagiin menjadi empat sisi ataupun empat keluweq model tawakal. Untuk orang tawakal, panggung angen itu kan, panggung angen berserah, itulah tawakal. Araq empat menurut Hatim Al-Asam model-model tawakal. Pertama adalah tawakkulin alal khalqi, tawakal kuliin ojok makhluk. Wah, berembe modelan, berembe modelan tawakal kuliin ojok makhluk adalah yaqulu madama fulanun fala hamma li, selamen masih araq si anu, fala hamma li, ndeq naraq yaq susah. Selamen yaq masih araq nie, ndeq naraq yaq pikiran, ndeq naraq yaq sedihan, ndeq naraq isiq yaq penang. I teparan aran tawakal alal khalqi. Selame yaq masih besemame, araq pete anak, ndeq yaq penang, ndeq yaq susah, isiq yaq belanje, isiq yaq menomen, menomen meni. Apakah tawakal saq maraq meniki solah? Nanti kita temukan jawabannya. Selame ke masih berbos leq side jaq ndeq kesusah-susah. Ape kesusahan? Bos ada. Selame ne masih side jadi polisi jaq ndeq kata tangkep-tangkep. Ndeq kepinaq SIM. Apa itu? Bertawakal, menggantungkan urusan kepada makhluk. Malik kan hak makhluk kan mendik bedoe akal. Pokok ya getengan basong nite jaq ndeq naq telang-telang sampi nite. Laguq acong tepaling bejulu. Apa tepaling bejulu? Acong tepaling naraq ngolok basong tu. Kemalem ndeq naraq uni ngolok. Tedem. Makan-makan. Lebih sampi. Mbe lumbaran beres tu ni. Laguq beres lah teracun bejulu. Semai ndeq araq bian ngolok-ngolok. Bertawakal ojok makhluk. Kedue, tawakkulin alal mali, tawakal menyerahkan urusan, menggantungkan tadahen urusan kolen ojok harte bende. Selame ka masih bedoe kepeng jaq Allah. Madama mali katsiran, selame masih bedoe harte bende lueq, fala yadurruni syai'un, ndeq naraq yaq tao celakain aku jaq ape-ape. Selame harte bende lueq, sakit, kepeng araq, barisit beroat. Maling, neh, rampok, ape jaq juaq meleq. Ndeq naraq isiq yaq celake selame ka yaq masih bedoe kepeng lueq jaq. Nyawe bau siq beli diri le. Ketelun, tawakkulin ala nafsi, bergantung ojok diri, menyerahkan urusan ojok diri. Berembe model, madama jasadi sahihan fala yanqusu minni syai'un. Selame awak sehat, ndeq naraq ape-ape yaq kurang. Selame masih topeten, ndeq naraq ape-ape yaq kurang. Apakah tawakal tadah ruen unikane, tadah ruen semaraq meniki, girang tendeq tiang pelungguh sami gawean? Girang. Apakah girang angenan? Girang. Lamun masih sehat, jaq pire oneq ke mauq sementiti, ye, kacong aran tu. Aku jaq ape kesusahan. Selame semame masih sehat begawe ya. Pentol ndeq tunjuk kenape tekakan, muk senduk kenuni. Loh. Biren-biren potongan biwih ni ibu enti. Nintar tunjuk kentan. Langsung penyedok kenu terus isi entu. Allah karim. Lain nyekan hak dedare temoneng telok ning kanggo. Kembeq ndeqman dateng balen semamen, nyegah ndeqman tekawin, jaq kecut tan mangan. Ndeqman wah tekawin. Allah karim. Ndeq semamen, ndeq mecak isin bekelor, laguq mecak si bengaq. Mecak si bengaq, saq meno laloq ruen pengurung biwih. Dengan tekel, dengan tetange, ni jaman di makhluk men. Wah, kude mane, langsung tak ngene mane. Orang bebalok ruen maten. Selesai terus. Kaling hak payuk no aja. Payuk no aja no. Sosis ndeq tao ngelokeq sekeq, lime telokeq sekali. Yang penaraq rase lelah. Ya kan saq dedare jaq li. Selapuq tecolet. Nasi masih colet. Anu ternyate anu penipu. Penipu. Engke mbe demen wah merari mu kebagus ruen potongan biwihin ma elar mis ruen. Engke alhamdulillah. Mule rokan saq memang mun kadu nyeken dedare. Impung setoq dang utame. Ndeq bau tame seduaan aja. Mun belengkaq temuni tentu ni robek. Tawakal saq baruq, bertawakal, tawakkulin alal khalqi, tawakkulin alal mali, wa tawakkulin alan nafsi. Saq telu tawakal niki adalah tawakkul saq temaksud saq telu niki adalah tawakkulil jahilin, adalah tawakalnya orang-orang bungul, orang-orang bodoh. Yaq kembe yaq gantungkan diriq berwakil ojok sesuatu saq telang. Katakanlah, mangkin niki misalkan, selame harte araq, ndeq naraq yaq tecelakean aku. Padahal harte nike mbe teengkah. Apalagi tawakal jok diriq, selame masih enges jaq pirone kagae cowok. Sekali doang sujud syukur leq aspal Seluma. Ndaraq cerite irung mesabelu. Tandangan saq la ilaha illallah, anu bohai. Ape? Tandangan bohai, julu nenanjak saq muri nyuju. La. Julu nenanjak saq muri maraq balang kentodaq. Ye modelen. Pokok tetengaq siq mame. Den taun cerite anuq mecak, anuq melet doang. Muhai. Ape? Anuq bohai. Laguq apah ante wantai kerisaq. Jadi tersinggung. Teriq tipaq kursi belo. Mun epaq kursi no. Kedesor eleq atas, kursi belo tie no malang kayu untuk tengaq. Tu tipean terus nyeprak tobengan. Maraq meni kebeleq anu neno, kebeleq palang neno. Dini polak tino memang nu teging. Mu besi sin tepinaq. Langsung terus apa teka pesekida apa. Berembe ruen tandangan terus. Sedekah itu, sede. Yang penting ndeq tawakal gantungan diriq kodeq jok sesuatu saq telang. Am kene diriq, oh, selame harte keloe, ape sih yaq tao celakean? Sakit, pire neq kebes ontik. Allah Ta'ala titip selapuqan nike. Yam andalan semame. Selame semame araq yaq tao meminta jauh, kali saq pentol. Dik, lecokan. Muk sendukan. Engke lamun dateng eleq dagang pentol, langsung terus tebeng senduk sekeq. Sambel ndeq tao tepercotan isiq anu nike. Ape aranne isiq saq maraq model ceroncong nike. Mun bukaq tutup nenem. Aran jaq contoh melet saq serem-serem. Demen dateng dan langsung tekulaq seperaras. Nike 50 tuh, tekulaq tuh dalem. Iye mesenduk. Ndeq bani je sambel sekediq. Teperajian, ampun ndeq bani leq lontar. Mun ndeq tanu, mun bukaq, mun enem menentan. Sambel. Tawakal saq maraq menike, tawakal selapuq nike adalah tawakal bungul unin teparan kembeqin, ndeq niniq yaq bebeng suatu kenikmatan. Tawakal sehat, selame sehat, pasti kiaq ndeq susah. Pokok sehat aku jaq. Sakit tao masih mite. Ndeq tao. Nah, saq keempat adalah tawakkulin ala Rabbi, tawakal, menggantungkan diri kepada Allah, kepada Tuhan. Napi unin, napi contoh unikane saq tawakal ojok Allah Ta'ala? La ubali asbahtu ghaniyan am faqiran, fa inna ma'i rabbi yumassikuni kaifa syaa. Napi unin dengan tawakal jok Allah Ta'ala? Ndeq peduli aku jaq. Ndeq ie pinaqan jari barometer ukuran. Apakah yaq jeleng, apakah yaq sugih, kembeqen irup mate adalah Allah Ta'ala kance. Allah Ta'ala yaq atur, Allah Ta'ala yaq berembe-rembe, berembetan Allah Ta'ala kayun. Itu tawakal ala Rabbi. Tawakal saq niki baru tawakal yang benar. Ya pun ite bilang kelemaq, bilang zikir, hasbi Rabbi. Main tegal.